นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับน่าจะเหมือนกับว่าจะเป็นห้องว่าราชการบ้านสี่อาจารย์อบรมมาแล้วก็ทราบเลยที่ประชุมราชการ 19th century replica. The throne for the kings and archbishops, lords, aristocrats, judges, important people of the kingdom. Yeah. สำหรับพระเจ้า And then you see กษัตริย์ painting. แล้วก็มีอาร์บิชอปพวกบาทหลวงอยู่ด้วย Paintings in the original frame. So the lady that's Maria มีรูปภาพของ Teresa, มา the เรีย famous เท woman เร who ซา spoke about her. Next to her there is her husband Francis of Lorraine. Yeah. And then the oldest son, many people think it's George Washington. It does look like George Washington, right? But it's not. It was the same time, the same fashion, you know, the military uniform, the way. The oldest son of Maria Teresa, Joseph II. After the death of the mother, he became the emperor. But he died being very young, so then the second oldest son, Leopold, took the power. Oh, Leopold, really famous one, right? And after Leopold, Francis posing, yeah, Francis, with 3 crowns, Czech, Hungarian, Austrian, 3 imperial cities, Prague, Vienna, Budapest, and then the double-headed eagle. Double-headed. Because they were so powerful, from east to west, from west to east, they were almost everywhere, in Spain, Central Europe, in Italy. Yeah, looking west. 3 crowns, Czech, Austrian, Hungarian. Double-headed eagle. So he covered 3 countries. Oh, many more. Many more countries remain in. Talk about originals are in the church. Yeah. มีอันนี้อันของปลอมเขาทำ เขาจำลองเก็บ Original got the precious stones, you know, lots of stone gardens. Imitation one. Just glass, colored glass. But you can take photo and tell your friends back home that these were originals. They know nothing. So they don't know any difference. So. ข้างหน้าก็เป็นเตาผิงซึ่งจำลองรูปเหมือนกับปราสาทหรือสักอย่างหนึ่งเหมือนกันคอสติกเหมือนกันนะสไตล์คอสติกให้เดินแบบยังไงแบบม้าเหรอแบบม้าครับเพราะว่าภาษานี้ก็ทำเขาใช้เฉพาะม้าครับอ๋อโอเคอ๋อนี่เป็นก้าวม้าเลยนะเนี่ยนะก้าวม้าแปลว่าใหญ่มากสำหรับม้าลงก้าวพอดีนะก้าวใหญ่มากเนี่ยถ้าจะลงแบบม้าได้ไงกระโดดลงยังไงโอเคเรามาข้างนอกแล้วครับมะกุเทศเราก็จะคงจะพาไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วพอดีเราก็ต้องหยุดถ่ายรูปอาคารแสดนี่สีแสดได้สีสวยนะบัลลังก์ยังไม่ตกแต่งอะไรเลยนะLooks like Notre Dame in Paris. เหมือนนอตเตอร์ดัม You have to pay and go up 287 steps. A long way. ต้องจ่าย280 คราวเพื่อจะเข้าไปชมข้างในมองไม่เห็นหรอกต้องนอนอยากก็ตอนนี้เราจะเข้าไปในโบสถ์นะครับเซนต์จอร์จ
บาซิลิก้านี่คือเซนต์จอร์จบาซิลิก้านะครับอันนี้พวกเราที่เข้ามาก็ถือโอกาสนั่งพักผ่อนmore like a fortress than the church. At that time, people needed some sort of interiors or some sanctuaries because they were pagans killing Christians. So very thick walls, just tiny windows and thick columns to support the architecture. Some paintings and statues, they were brought from the National Gallery. And the ceiling is not original. The ceiling is 100 years old. Original was all damaged by the war. So it's used for a services very occasionally during the day visitors and then in the evening concerts, the classical music, organ, small baroque white organ, and those frescoes are medieval, 14th, 15th century. Many important people were buried here. Nuns, because next door there was and still is a convent, no more nuns there, they are painting, but from 973, so many nuns and many important Czech rulers. They were buried underneath in a crypt, yes, there was a crypt, and then just like this one left, there was an important Czech woman buried, Saint Ludmila, you see her painting there. And these three were very important 10th century rulers, the leaders of the country. So it's not like a memorial to them. The body is underneath in the crypt. ที่ฝังศพผู้นำของอดีต But if you want to see more, there is a corridor still there, and there are some photos. So you can see, I can show you how many people were buried underneath there are done some archaeological excavation, so many people buried in a simple wooden coffin. สร้างเป็นที่ฝังศพ So you see how many people, how many แล้วจะมีรายชื่อ are there. มีศพ This is the plan of the crypt. ให้ผังแสดงที่ฝังศพนั่งใช่ไหมเขาบอก ครับใช่ครับ อ๋อไปนอนก็มีอ่ะเขาขึ้น นี่เป็นรูปของศพนะเขาเป็นนะ ค่ะเป็นอย่างนี้นั่งใช่ไหม ใช่รูปของศพหลุมฝังแล้วก็รายชื่อคนแล้วก็โครงกระดูกที่ฝังศพ At the end of the corridor, there is a chapel. I can tell you about the chapel and about the man. The chapel is dedicated to quiet and peaceful here. So as you look here, this chapel is completely different style. This is very ornate, decorative, with a lot of paintings and statues and quite a lot of artificial marble. This is Baroque. This is 17th, 18th century, typical. A lot of it you see in Vienna. So it's so different from the simple Romanesque style. So this chapel was built 800 years later. And the chapel is dedicated to Saint John of Nepomuk. Maybe you heard the story. This is the statue if you want to touch on the bridge for a good luck and come back to Prague. Saint John. So this is Saint John. Saint John. He lived in the 14th century. He was a priest and the confessor of the Czech queen. This is the Czech king. So
The legend says that once the confession was very long, so the king asked the priest to come to him and to tell him what the queen was saying, to tell the confession, you see. But he didn't want to say anything, of course, as a priest, so he was tortured. You can see people torturing him. And then he was killed. He was thrown from the Charles Bridge to the river. This is him being dead, with the 5 stars around his head. You can always recognize the man having 5 stars around his head. Another legend says that after his death, 5 stars appeared in the sky. So he was canonized like buried in the church, and his statue on the Charles Bridge, people are touching for his flag. So his name was Saint John of Nepomuk. Saint John of Nepomuk. Saint John of Nepomuk. Nepomuk, yes. Nepomuk was a town in the country he was born. Okay, yeah. Nepomuk. Nepomuk. Saint John of Nepomuk.ตรงนี้เป็นของแม่ชีคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อประเทศบอกว่าโชคร้ายยังไงที่ได้ถูกเอามาแสดงที่นี่นะครับอันนี้ก็ทูเพรัสเลสเปกเซนชอนแห่งในบุกนะครับซึ่งถูกประหารชีวิตถูกทรมานเพราะไม่ยอมบอกความลับว่าพระราชินีก่อนที่จะพูดว่าอะไรหรือสารภาพว่าอย่างไรตำรวจเป็นอย่างนี้แหละผมก็ไม่เคยไปแจ้งกันบอกว่าเป็นเรื่องภายในจะภายในอะไรของหายแล้วก็พูดถึงเรื่องของที่เบอร์นี้จะไม่หายนะครับที่มีเก้าอี้เหล็กว่าบ้านเราที่ก็หายหมดอ่ะตะแกรงห้องน้ำแรงฝาปิดในวัดกระถางทูบก็หายแต่นี่อย่างเงี้ยครับเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราหายแล้วเนี่ยอันนี้ราวนี้น่าจะใช้สำหรับผูกมามั้งนะครับแล้วก็มาอีกข้างหนึ่งของโบสถ์ที่เขาเข้าไปเมื่อสักครู่เห็นว่านักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะเลยนะครับเป็นกลุ่มกลับมาที่ทัวร์ไกด์ของเราซึ่งหุ่นเหมือนเจ้าหญิงไดนามองดีๆแล้วจะสวยจะเป็นคนสวยก็คือที่เดิมที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี่แหละครับเดินอ้อมไปอ้อมมาอาจารย์ไม่ถึงเมื่อไหร่